Sas zonas rubias in Sardigna e cando finint. Solu Urtei torrat in zona arantzu, sas àteras biddas abarrant galu serradas pro paritzas dies. Sa zona rubia in Urtei e in Bono est finida eris, ma solamente Bono at detzisu de la sighire fintzas de s'ùndighi de aprile. In Uri su sìndigu at ispostadu sa fine de su lockdown a su binti de aprile e in Gavoi eris at fatu su matessi su sìndigu, Sarvadore Lai, chi serrat sa bidda fintzas a su trèighi de custu mese. In Solèminis issos puru finint sa zona rubia su trèighi e in sa bidda acanta a issos, in Brucei, su batòrdighi de aprile. In Santu Pedru finit su dòighi e su matessi in Donori. In Pula depent isetare carchi die in prus, finint su sèighi. In Samugheo sunt isetende sos èsitos de sos tampones atos in custas dies e finint sa zona rubia s'ùndighi de aprile. In Sindia finint su noe, gai etotu in Figari, in Putumajore duas dies a pustis, s'ùndighi torrant comente su guvernu at detzisu. S'ordinàntzia chi ant atu in Sennariolo finit su degheoto de aprile. Pro more de sa crèschida de sos contàgios a su Covid, medas sìndigos sunt custrintos a serrare sas biddas pro chircare de firmare su virus. Eris in Nùgoro su sìndigu Andria Soddu at serradu sas iscolas e non si podent abisitare sos parentes e in Macumere, a pustis de sos barantabator positivos chi bi sunt in sa bidda 'e su Màrghine, su sìndigu at detzisu de serrare sas iscolas.